Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eruk gotá asé Malaysiar lombor sibi dóra giyé. E boic san e báiye asé, e Miu Media mazé ainné de fallaiya, All Rohingya Miu Media mazé ainné de fallaiya. Toi ibe hoódde de asé ki nohó, Ferafurur babute de asé ki yián de asé, Ferafurur de asé ki nohó uggúa mani báiyaindóre gom ói zaito hoiyé, tarfore tabbe tubbe no goittó hoiyé. Toi yiánor mazé attack gorí aiccé diya. Toi Abu Majid hoiyé de ki, ó báiyain, tuáñra yí añár báiyain. Toi tuáñrar uore honókkan ailé añáráttu duk laibó, honókkan zulum ailé añáráttu duk laibó. Toi tabbe goillé de hámaka honókkan gorá foribó. Tabbere de hátam gorá foribó munafekore. Ar zibáye ze manúic mati aiccé, ar uzan Ferafurur maincóre hoódde, hoódde Saudi Arabor mazé zodi se tuáñra yián de asé ki nohó, gobornorore hoói faro fán, ibáre dóri faro fán, yián ekká de hotá hoilé. Mani tuáñra gobá táko, Ferafurur manúic, mani kilif yiánore kúfiya bafe rakó. Ferafurur manúic honó beggún tabbe de noó to. Ferafurur manúic beggún hóraf noó. Cótor mazé noóile fañs zon hóraf óibo de. Aró 95 zon to asé gom. Ta Abu Majidor de honó 95% maincé de kessú no goríbo. Te fañs zon maincé ine goillé ki óibo? Ar fañs zon manúic in Saudi Arabor mazé asé né? E Saudi Arabor mazé Ferafujja manúic asé de, ére de honó hóraf no dekír añára. Saudi Arabor mazé Ferafujja manúic asé de añára hóraf no dekír. Buijjó né? Zin baár kúla asé, héinla hóraf ek ad zon táibo de, Bormar bútore héinla tabbe tubbe asé de, añára héinla dekír de. Tái tuñí hoódde tuñí hoddúrot táki yián hoó. Ziyán Abu Majidore attack gorí aiccó, tuñí hoddúrot yián hoó. Ar zodi tuñí zodi Saudi Arab óile añálla mukabela goró. Tuñí zodi Saudi Arab óile añálla mukabela goró. Añár nam óilde Yunus. Añár lombor óilde 0559259577. 0559259577. Tuñí añálla contact goró, tuñí añálla mukabela goró. Zodi Saudi Arab óiyo de óile, oinno decót óiyo de óile, añí tuáñre kessú hoi no faijjum. Kiyólla? Honó hotá barabarir uore zaiboi de, oinno decót óile. Tuñí Saudi Arabot óiyo de óile, Abu Majidor bodol action aró lo tuáñra. Abu Majidor no loiya, Abu Majidor kessú no goijjó. Abu Majid hókkor uore solodde. Buijjó né? Tuáñra Abu Majidor uzu no felaiyó, híkka no zaiyó. Añár nam Yunus, añár híkka aiyó. Héinla zodi beçain táile, héinla zodi beçain táile, Saudi Arabor mazé héinla zodi munafek ókkol táile, doiyos ókkol táile, tabbe ókkol táile, buzón né? Mukabela añálla gorí faribá, incállah. Saudi Arabor government ibá, ibá beci bála government. Buijjó né? Eçé seder feder no sole. Tuñí taili naili hoibá de eçé no fúne. Eçiyar mabala. Tuñí eçiyar governmentor honókkan kélaf goijjó, eçiyar public or loi honókkan giya goijjó, yián eçé solibó de. Buijjó né? Tuñí tuáñr decólla zodi se matór dóile, gale abas dór dóile, tuáñre eçé kessú no goríbo Allah dile. Yián ekkán Islami dec, yián beci bála dec. Buijjó né? Yián hotá Abu Majidor uzu onora no zaiyó, zodi beça tákile, añí lombor diyí, ekkuare onoráre hoói di, zodi mukabala gorá foille añálla goró. Fisó hóraf no hoiyó, amottú tuáñr mukabala ma tuñí zodi garát foille. Fisó hóraf no hoiyó, amottú yiáno saiyó. Ar zindigit mazé tui edde dhoóñr tabbe. Zibá Abu Majidor hotá hoiyós, tui edde dhoóñr tabbe. Tui zodi cóñço tabbe óito buli, tui action loi no aití. Tui ki uçá, tui uggúa ki? Tui uggúa Dhaktor Wakaruddin hoiba, tui leça geça. Tui uggúa leça geça. Tui uggúa feda. Tui uggúa koumor gaddar. Tui uggúa tabbe. Tor maa bafe toré de asé ki no hoó? Uzu gorí zonom no de uçá. Tor maa bafe toré uzu gorí zonom no de, uzu gorí zonom dito buli ere de Abu Majid toré koumor ham gorér de, koumor lói mate de murubbi. Tui ibáre attack gorí no aití. Tor zodi attack gora foille, añár loi gor, er lombor di. Toi híyar baade báiyain, kessú báiyainde dekór, báiyaindóttu ki asé? Eéno kessú hoór, óine? Ar híyar baade añára kessú nógorí, endilla endilla Ibrahim hoóde híbaye hoór, óine? Toi Ibrahim hoóde híbaye hotágan hoiyé dé, onorá uggúa dhulonor baiccá edde zanibóu híyan, mor baadi ókkol híyan dhulonor baiccá edde zanibóu. Híba edde hoói zanibóu, híba edde hoói faribóu. Kiyólla? Kiyólla hálot mozin, duniyair hálot mozin dekédde suke. Hon torikale zaile keén óibo de yían. Moge honódin zubanottú yían nelai no, Ruáingga tuáñrale añárále zobinot táki de, háfiya gorí de, bicánot e patot bákkai de, zobinot ál gorí de. Tuáñrale añárále honó hoijja fózzat nái, tuáñrale añárále miliyaré, añárár hókkan, añárár Arkanan, añára sibi dóri, endilla gorí loi. Moge honó hálotor mazé hotá yían hoiyé de asé né? Moge duniya yíanottú añáráre jinosaid gorá fai, Moge jinosaid gorí, itaráre moónti di, kaba di, añáráre jinosaid gorí decóttu niyalai de. Toi tarár híyan sira target no. Yían buijjé né? Toi añára agottú Mog loiyaré mili Bormáre cáçaiyaré baade Mogoré cáçaiyum. Hone hoódde? Ibrahime. Toi inoré siyasitdát dóriba né naki elóndát dóriba? Ki dóriba? Toi hotá híyanor maáni hondilla? Onorá dóro duwá manúic miliyaré honó ekkán tejera gorór, honó ekkán duandari goijjó, híyanor mazé fúañ ciyar diyó. Toi híyanor mazé faida faiba de híyan fúañ ciyar há foribó né? Hámaka foribó de noní, fúañ ciyar hámaka luwa foribó de noní. Toi fúañ ciyar luwa foribó de híyanor mazé zodi ezzone bec háito saádde óile, duní zone boraboijja fúañ ciyar diyaré ham goijjé de. Ezzone borabor gorédde óile maramari dóradóri haçahaçi nodibó. Hámaka dibó de noní. Yíaye zodi iínor hotá hondilla, 24 gónta Mogor tole tágon, Mogor zuta fusón, 24 gónta Mogor talla fusón. Mogor matá hátot tágon, Mogor fiça hátot tágon, Mogor gulami gorón, jinosaid hon. Iínor hotáttú ní naiyé de. Onorá buzíbar, añára báiyain, hár uggúa báiyain de buzíbar kucíc goijjúm. Toi kiyólla Mog loi zodi añára loi, tará loi miliyaré zodi ham gorídde óile, añára fúñzi zaiyaré tará loi héndilla gorí ham gorídde óile, Mogoré ar motto Bormáre cáçai, Mogoré keéngorí cáçaibó? Yían honíkkor demakor mazé honíkkor torikat aiyé, fura duniyar insáfe hoibó né? Kiyólla tuáñra miliyaré Bormáre cáçaiyó, toi ar motto tuáñra Mogoré kiyólla cáçor, héen hoi nizor uore fura duniyar enzam uçíbo né? Toi híya baade hoijja fitina dhoóñr óibo né? Jinosaidor maabala óibo né? Uldha sure kutuwal baa hoó de íba óibo né naki noóibo? Fura Ruáingattún híyan baba foribó. Mor báiyain ókkol, zindikit dó híbaye hoódde híyan kiyamotor math aái faribó de honódin ói nofaribó. Kiyólla? Mog loiyaré nize zai mili Bormáre cáçai añára loi baade fir forottún Mogoré fittúm héen hoódde yían. Kiyamotor dínot dó zar bútore insáf asé, zar bútore insáaniyot asé, híte zindikit nohoibó de añára fiçiyóm de híyan. Kiyólla teyó añár fúañti kún bacaiyaré dec loiyé dé, tareyó boraboijja fúañti raká foribó. Tar motto taré keéngorí añára cáçaiyum? Taré fura moijja cíyar diya foribó. Fura duniyai insáfe loibó né hotá híyan? Híbaye hoiyé dé hotá híyan loibó né? Híyan dóribo né? Ibá dó asé zibá Dhaktor Hésing asé yá. Dhaktor Hésing e dó asé ki nohó age. 2005-ot, 2006-ot, 2010-ot bicí dó asé ki nohó boiçók ókkol goittó. Emoto Thailenor mazé boiçók boiccé dé eçé. Mani sual goríballa aiyé no far, mani honó ekzon, honó mani zattú mone hoó tiyai faribá hoilé. Te añáráttu de asé, théng lom ói giyé dé. Théng lom ói zibá Mogor fua musolman óiye, híte zaiyóre de asé ki no hoó. Toi zibá Francis Bouchane de asé ki no hoó, history lekkíl, Rohingya hoó de haré, Mog hoó de haré. Toi ítararé, ítara Rakhine no hoó age. Ítararé ítara Mogi manúic en hoiyé dé. Ítara Mogi en hoiyé dé, Mog en hoiyé dé. Toi Rohingyare Rohingya ki hoiyé yar tommaze, in 300 bosór age, mani añára Rohingya en hoiyé dé. Toi Rohingya hoó de hon koum íbaré, ítara hoiyé dé Muslim, Islam basa, zibáre Muhammadin loiyóre nam hoó. Muhammod dóro, añárar nam Muhammod Yunus, dóro Muhammod Taker, dóro Muhammod Toiyub. Mani zibáre Muhammod loiyóre bazaiya asé, ínoré hoó de asé ki no hoó Rohingya en hoiyóre history maze leikké de asé. Te ítare hagos yían zette diyé Thailandor border or maze, giya Thailandor border or maze, giya iye, Thuelem óiye, Thuelem óiye, tarfore de asé, íte de asé, ekkuare de asé, border foijjonto de asé ki no hoó bondo gorí felail. History yían faiyóre, íte de asé, Ingras ókkol bout ennil. Baade de asé héçe foicá hábai hábaiyóre. Akérottú de asé Ingras ín foijjonto nam no fa. Te íte óiye de dhaktor Eci, íte óiye de Boruar fua. Te añár bái ende de asé ki no hoó forai giyé falla, añár murubbi ókkol to aró asé de ítara to forai giyé falla. Ibá Mogor fua no, íte óiye de Borua. Ítar bafe beci Rohingyare fosón goittó, Rohingyar fúañti sát dito, ítar bafe. To íte óiye de dhaktor, ítar nam óiye de dhaktor Eci, ítar baf, íte óiye de Boruar fua, ítar bafor nam, ítar baf Borua. Híyan ekkána gorí de asé ki no hoó, onoráre hoói de moddúa. Íte zodi si, íte Yamat ibár dur power nái, zehóte Rohingyare genocide goijjé, yá duri íte buk ói giyé goi, dhaktor Emon buk ói giyé goi. Kiyá tará genocide or maze taráre yó fáñsaibó bóli. Yá yó fáñsaiya asé óde óde, itará yó fáñsaiya asé, lekin honó basi no faribó. Íte loiyóre, dhaktor Emon loiyóre, Rohingyare de asé ki no hoó, genocide goráiye de itará duní zone. To íte óiye de, itará íte nize hoó de, I am historical bóle. Itará íte nize hoó de. Toi mani íte dhaktor Wakaruddin loi foijjonto zibbat dóriyum, héng hoó dhaktor Wakaruddinore foijjonto maiggíl. Toi dhaktor Wakaruddin de honó history no zane de hísabor uore dhaktor Wakaruddin no za. Toi dhaktor Wakaruddine sual goijjíl de hoó de, dhaktor Wakaruddine sual goijjíl de uggúa gurattú gura manúic de feçáil de, haré Thuelemure de feçáil de. E Thuelemu loiyóre zite no fare. Íte zí Mog asé, híinoré de asé Rohingya hoóiyoré hoóil de íte. Rohingya hoó de híin de asé ki no hoó, Mogoró no hoó, yían to Mogor nam. Hían to Musolmanor nam no, Bangali ókkolor nam no. Héen hoiyóre íte Rohingya Mogor banai féla saádde. Añáráre bad diyóre. Toi mani añára ítara hoódde ki, añáráre hoódde ki, Musolmanoré hoódde ki, eçé honó Rohingya nái. Ítar de asé ki no hoó, íte de asé ki no hoó, uggúa genocider, íte de asé, beci de asé ki no hoó, uggúa Boruar fua, íte añáráre de asé beci tofa goijjé, genocide goijjé, éçe bútore íte. Íte Japanor tomanor mazé bout de asé ki no hoó, Rohingyar babote de asé ki no hoó, kélaf ókkol, héndilla speech ókkol diyé íte, bout zagattú, Rengunottú, Thailandottú, íte de asé ki no hoó, genocide goráiye de. Ekkán clip ore de asé añí highlight goijjí. Group fodi ba uggúa mojlis, mojlisor sáte de asé honó uggúa member against, honó ekkán hotár against discuss goijjí de nái. Aziya clip yián loi bethe gorí de asé, kessú discuss goríbolla buli mone hoór. Ibá uggúa Ferampuror bái óit fare, foila cúrut bái ibáre añí hotá yián buzáito saidde, honnán ín. Zibá niki Abu Maje sáfore de asé, Saudi Arabor government loi de asé mili, ibáre dukkót diba buli hoói de tuñí hotá ekkán publish goijjó, tuñí yián ki buli goijjó de publish? Foila first añí tuáñre hotá yián hoitó saidde. အမင်းပြင်တော့ ငါသည် ဘယ်တော့မှ လေမုန်တိုင်းကို မကြောက်သလို တကယ်ပဲ မင်းကျ အကြီးဆုံး လူတစ်ယောက်စီ ဘယ်တော့မှ ကိုယ့်ဘဝကို အကျိုးမပြုဘူးဆိုတာ မင်းသဘောပေါက်။ Usolot uri fare de faikki ba, honodin zor baiyarore dóra de nái. Kintu sóiyi Allah de Allah Rosulor bafe hókkoror awaz di baade de asé, dhoóñr ekkán remmeca rakí baade de ham gorí zadde manúic íba honódin foijjonto tolot takkát foribó de híanoré dóra de hían nái de hían tuñí hoi faro né? Honódin motoré dóraibó de hían nái de hían tuñí hoi faro né? Uñsolot uri faro de faikki íba honódin zorbáiyaroré dóraibó de nái. Kintu sóiyi gorí Allah de Allah Rosulor bafe ham gorí zadde manúic íbaye tuáñrar dómkiyoré dóraibó de hían tuáñrar dilot aiyé né? Ekkán. Dui lomborot, one tree can make 1 lakh matches, one matches can burn 1 lakh tree. Okay. Uggúa gasottún 1 lak hóñla sóloi toiyar gorí fare, kintu uggúa hóñla sóloiye 1 lak gas zolai di feli fare. Moral. 40 lak Rohingya, zedún niki Rohingya duniyar kulor mazé asé, hé dún Rohingyare sirif uggúa Rohingyaye zolai di feli faribó, uggúa Rohingyaye borbad di feli faribó. Uggúa koumottún 40 lak, uggúa bansattún, uggúa koumottún 40 lak koum, 40 lak manúic toiyar ói faijjé, uggúa koum hísabe. Kintu uggúa koumor bútottún uggúa maincé 40 lak Rohingyare, 40 lak manúic hálak gorí feli faribó. Sóiyi báfito sailé. Íba tuáñrar dóilla endilla jasus ókkol. Tuáñrare hotágan hoiyí de, sóiyigan hoiyí de de. Tuáñra buzí kiyólla no faro? Tuáñrar buzá kiyólla komzuri óigiyé de? Rohingya Salvation Army loi fatta de gorí ekkán húciyari de de hían. Tuáñrare maijjé de no, honókkan goijjé de no. Okay. Yar 2 hafta age Mangala Abu Jafara hoó de zaga yíanot Mongdu Monir hoó. Fañssúa Mog bagiye Rohingyare zor gorái diyé de matái loi zai baade tuáñra inor hélaf awaz ki tuilló? Tuáñra ya hoógoi Saudi Arabor governmentor zai diya bisar dogói, Mog bagiye de asé, añára Rohingya fañs zon mari félaiye. Hare hoiyós goi? Añí foila fastik sual yián gorí di. Cót cót Rohingya mari félar, cót cót Rohingya de asé, dorbeder giyé, hare bisar diyós? Okay. Tuáñrare diyé de yián húciyari no diyé, tuáñrare yián de asé bála hotá no hoiyé, tuáñra bála bura forok gorí kiyólla no faro de? Aró no tuáñrar dec tuwódde. Aró no tuáñrar zobin tuwódde, théngor tole zobin tuwódde tuáñrare. Siru muhu de enkala nái, ettefak hoó de enkala nái. Zindigir mazé yad rakíba hotá ín. Tuáñra unity hoó de yíanor kimot ki? The power of unity weapon the world. Ettefakor zur hoó de íba endilla sokto doro duniya foijjonto lagi feli fare. Ettefakor sáte ham goille. You know? Añí message yián eddur gorí diyum. Añí abaró hoiyum. အမိပြင်သောငါသည် ဘယ်တော့မှ လေမုန်တိုင်းကို မကြောက်သလို တကယ်ရန်မကျကြီးသော လူတစ်ယောက်သည် ဘယ်တော့မှ ကိုယ့်ဘဝကို လွယ်လွယ်ကူကူ အရှုံးမပေးဘူး။ သဘောပေါက်။ Yián de asé, tuáñra buzí faribálla gorí advice yián tuáñrar hañsé di di. Feranfuror mazé de honó uggúa manúic lusfan óile Saudi Arabor government loi de asé Abu Maijidore beizzoti goríba hoó deri. Incállah. Honó to tui zodi tui no faribá de yián añí tuáñlla challenge.